Borlangphel LP School pathu aklam along APHLC mass joining amei padopon. Laso amei along ke-ongdung arat atum chetongdun pen ardi pidun. Kadokave pangrumpet bang 1000 rat atum chetongdun. Lapen APHLC along kechepa-okdun kadokave bang 50 arat atum APHLC asong along chepa-okdun. Mass joining along BJP pen bang 10, lapente Congress pen bang 8, ASDC asong pen bang 15 atum APHLC asong along chepa-okdun pusi birta tirpdunlong. Laso amei along alohi aman pen kachetongdun J.I. Kathar, Kursing Timung, Rajen Timung, Angtong Ingti Kathar, Albert Ronghi, Longkumar Bey, Women Wing pen Rita Kramsapi atum chetongdunsi APHLC along kedo arat atum aphan Sixth Schedule alam aputhak than pajirmi tekang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kosonsi kachari nangjima pu haihui sitame than tekang pen ingsamjin pensi bangso amei kechunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.